Nii, tere õhtust. Ma olen siin LHV äriklassi salongi kõneruumis. Jah, see koosolekuruum oli küll tühi, aga see olid kellegi mustad nõuded. Ma ei tea, kas see tuleb tagasi või jätti seda musti nõude sinna. Aga ma tulin siia väiksesse konkursse kõneruumi, et natukene õuna süüa. Ja mõtiskeda. Ühiskonnas saab kõige paremini aru siis, kui seda ühiskonda vaadata. Nii nagu ta on, mitte mingi läbi narratiiv, mis on põhimõtteliselt ju vale. Inimesed räägivad mingit lugu ja siis lähed välja tänavale ja näed mingit muud asja. Ja see LHV salong on täna täiesti mingi, ma ei tea, mingi meeste klubi. Peale enda olen näinud ühte naist, kes oli mingi ärimeestega kaasas, mingi sekretär tundus olevat. Ülejäänud on kõik mehed, väga palju on üksikuid, aga naisi siin peale vastuvõtulaua pole. Töötajad on naised, kes siin inimesi sisse registreerivad. Mina olen siin nagu ainukene naisterahvas tundub. Ainuke üksildane naisterahvas nagu ikka. See tähendab seda, et ühiskonnas on midagi kapitaalselt, ma ei ütleks just otseselt viltu, aga midagi on nagu kummalist. Millest ma tahtsin mõtiskleda? Ma leidsin prügikastist ühe raamatu. Selline ingliskeelne mingi seiklus. Loen seda ja see on selline raamat, kus ei ole neid aastaarve kirjas, eks. Ja siis kuidas saada aru, millal raamat on kirjutatud, eks. Mõnikord ei saagi tükk aega aru, sest on selline kuidagi ajast ülene või selline. Aga mingid asjad mingi hetk jäävad silma. Tavaliselt on kasutab mingit asja, mida varem kasutati, enam ei kasutata või midagi on seal ja mul jäi silma kõigepealt, keegi oli ajaleht kaendla all, aga see ei pruugi olla vana, sellepärast, et tänapäeval ka mõned inimesed loevad ajalehti. Aga üks asi jäi nagu rohkem silma. See raamat on selline totakas, pisutke vägivaldne, selline seiklusromaan, päris hea dialoogiga, aga totakas. Ja siis seal on üks armastaja paar on. Ja loen nende nagu omavahel suhtlemist ja siuke tunne, et see ei ole tänapäeval raamat. Ei ole. Ja miks ta ei ole tänapäeval? Ma ei saa aru ka, miks ei ole, aga ei ole. Siis muidugi tänapäeval saab kohe vaadata, mida raamat on kirjutatud. Lähen sinna raamatu algusesse, vaatan, millal see esmatrükk on avaldatud ja 1977. Mina olen sündinud 1975, nii et praktiliselt nagu minu sünni ajal. Ja mis siis teisiti on võrreldes tänapäevaga? Alguses ma ei saanud aru, mis on teisiti. Ma teadsin, et on teisiti, aga ma ei saanud aru, mis see täpselt on. Aga siis ma vaatasin natuke rohkem ja hakkasin mõtlema, sain aru, et see, et oli kuidagi inimlikum. Ja milles inimlikkus seisneb? Seisneb selles, et näiteks, et kui vanasti käisid teatris, eks näiteks teatrisse, seal laval jook keegi peab viskit jooma. Muidugi laval viskit tavaliselt ei jooda, eks mingit teed või mingit muud asja ja siis teeseldakse, et see on viski, jah. Aga see inimene, kes seda näitleja, kes seda viskijoomist mängib, ta on päriselus viskit joonud. Ta teab, mis maitsega see on ja mis tunde see peab tekitama, eks. Ja siis ta käitub niimoodi nagu peab. Ütleme, viskit, šokolaadijäätis. Ma teen nukuteatrit ja mul on nukud seal. Minul on käpiknukud, eks. Mina olen seal kuskil lava all, eks. Ja siis üks käpiknukk hakkab teisega koos šokolaadijäätis sööma. Nukud päriselt ei söö jäätist, eks. Mingisugune kauss seal ees ja nad teeskavad, et söövad jäätist. Aga mina olen šokolaadijäätist söönud, ma tean, mis maitsega see on ja ma oskan seda edasi anda. Aga mis tänapäeva näitlejate probleem on see, et ma ei räägi praegu siin viskis ja šokolaadijäätis, seda ma oskan tänapäeva näitleda edasi anda. Aga ma räägin nagu sügavatest teemadest, nagu inimtunded ja sellised asjad, jah. Et on tunne, et inimesed ei tunne enam nii sügavalt. Ja siis nad peavad mängima laval suuri tundeid ja nad ei oska seda teha, sest nad ei tea, mis see on. Nad ei tea. Ja vanasti oli nagu tundeid, inimesed nagu tundsid rohkem. Tänapäeval on rohkem selline julmus koos selle võltsempaatiaga. See on hea, tuleb veel igasugused integratsiooni tädikesed ja muud tädikesed ja onukesed, kes kuskil Facebooki mingisuguses pildil teesklevad suurt sõprust ja armastust ja mida kõike. Aga tegelikult on asi ikkagi midagi väga, väga muud.
selline asi, et tollal ei ole nagu see ninnu nännutaks, ma saan aru, et ma ei näe, et seal keegi ninnu nännutaks, aga samas on ma tunda, et see on kuidagi inimlikum, et see on nagu ehtsam, jah, just see. Ja muidugi see ei ole ehtne, see on raamat, see on ilukirjandus on teesklus, eks ju, ta on samamoodi nagu teatrietendus on teesklus, eks ju. Aga see, kes on kirjutanud, on teatavaid, sarnast, või täpselt samu tunduid, see on ikkagi selline vägivaldne ja kuritegelik, ma arvan, et ta on kuritegevusega tegelenud, eks ju, aga ta on sarnaseid emotsioone läbi elanud, oskab neid nagu edasi arendada ja nagu paberile panna. Ja see on tänapäeval, ma arvan, teisiti. Ja tänapäeval, see ongi see põhjus, et ma nagu teatris ei taha käia, sest esiteks ei ole seda mõtet käia, sest nad ei oska seda edasi anda, mida ma tahan. Ja teiseks on veel hullem, et teatrites on muutunud selliseks hurjutamis- ja manitsemis- sessioonideks, kus püüdakse selgeks, et sa oled väga kole ja paha ja sallimatu ja kuri ja üldse võiksid minna poe taha ja onu Heinoga seal, ma ei tea, midagi juua. Onu Heino, ta võiks olema koos minuga siin LHV salongis, tal võiksin kohe õlut võtta ja tal võiksin võtta ka mingit kangemat, kui tahab ja õuna oleks ka võtta kohe ja aga näed, onu Heino peab seal üksinda poe taga konutama. Vaene onu Heino. Ja ta tunneks ennast väga hästi, sest tädi Maali siin hästi ennast ei tunne, tädi Maali oleks siin kohe tunneks võtaks üksildane naisterahvas, eks ju, mul on savi, et siin kõik muud on mehed, vahet pole, ma saan hakkama nendega. Aga tädi Maaliuga tunneks kuidagi ebamugavalt ennast, tõmbaks sõba ümber ja väriseks kuskil nurgas, et ei saaks hakkama omadega. Onu Heino saaks hakkama. Nii et see oli siis mõtisklus.